Hellegsten, am Numm vu Gott, dem Matleedvollen, de Barmhäerzegen. Gelueft ass Gott, den Här vun alle Welten, o Här, mäi Gott, mäin Hafen a mäin Ënnerdaach. Wéi kann ech dech zur Guttste nimmen? Sief et och mat de wonnerbarste Wierder vu Verherrlechung oder den héchst eloquenten Ode vu Luef. O du Allmächtegen a Verzeihenden, Beruecht a Frees, dass d'Zong vun all Sprooch gewaltege Riedner zéckt an all Ausdrock vu Luef vun der mënschlecher Fieder oder Zong duerchernee gëtt beim Versuch, fir nëmmen ee vun den Zeeche vun denger allmächteger Stäerkt ze verherrlechen oder een eenzegt Wuert, dat vun dir geschaf gouf, héich ze luewen. A Wierklechkeet sinn d'Flilleke vun de Wiel vum mënschleche Verstand gebrach bei hirem Versuch zur Atmosphär vun denger gëttlecher Herrlechkeet eropzefléien an d'Spanne vun eideler Bildung bréngen et absolut net fäerdeg fir hir zerbriechlech Netzer op den echte Spëtzen um Baldachin vun dengem Wëssen ze wiewen. Et gëtt fir mech also keen aneren Auswee wéi deen, meng Schwächt an Mängel zozeginn. An et gëtt fir mech kéng aner Wunneng wéi an den Déift vun Aarmut an Entgehen. A Wierklechkeet ass d'Onfäegkeet, dech ze begräifen, d'Essenz vu Verstoen a Beständnis vum Mängel, dat eenzegt Mëttel, bei dech ze kommen, d'Zogi vun Aarmut, Quell vun Aarmut, Quell vun echtem Räichtum. O Här, sténge an dengem opriichte Dénger gnädeg zur Säit an eiser Ënnerwerfung virun denger héijer Schwell, stäerk äis an eisem Bieden ëm deng gëttlech Hellegkeet a befäeg äis, damit erëm ënnerwerfeg virun der Dier vun denger Eenheet ze stoen. Stäerk eis Schrëtt op dengem Pad, o mäin Här, a maach mäin Häerz hell mat de Liichtstralen, déi vum Himmel vun denge Geheimnisser erofschéngen. Erfrësch mäi Geescht mat der ureeënder Lüftchen, déi aus dem Paradies vun dengem Pardon an denger Verzeiung bléist, an erfrier meng Seel duerch de beliwwen Otem, dee vun du eis vun denger Hellegkeet aus verbreet gëtt. Looss mäi Gesiicht stralen an der Welte vun denger Eenheet an erlab, dass ech zu dengen opriichtegen Dénger gezielt ginn an zu denge Kniechte gehéieren, déi fest a sécher stinn. Abdu'l-Bahá.